Buruak sangko nan tak buliah nama, buruak sangko ka urang. Ka diri awak, buliah. A contohnyo buruak sangko ka urang. Misalnyo di Simalanggang ko ado rumah penduduk kamaliangan. Abih barang omeh sadonyo dek maliang. Pintu lah patah, lamari lah kupak, ndak ado barang-barang lai. Pagi, maka kita tetangga-tetangga bercerita, "Rumah si anu kamaliangan. Lai tatangkok maliangnyo?" "Ndak. Ari lah ka subuah jo naiak, tuan rumah ko lalok." Urang kalau lalok, kadang-kadang kan muncuangnyo tangango, angoknyo gadang. Caliak lah urang lalok, aco je tu mah. Tu ko kariang rakuang awak jago lalok tu tasintak, muncuang mangango, untuang sajo ndak masuak cacak. Ambo badatak nan ati ambo ka si anu nan tingga sinan. Inyo nan runciang tanduak di Simalanggang ko, sia lo lai. Ah, itu namonyo menuduh tanpa bukti, artinyo berburuk sangka. Indak basuriah bak sipasin, indak babaun bak ambacang, indak bajajak bak bakiak. Baraiah sajo jo nan panjang, basongkok sajo jo nan laweh. Kita ndak punya, itu dilarang oleh Islam. Lebih-lebih ketika bapak ibu berpuasa Ramadan, dilakukan itu, sahinggo puaso awak rusak. Jadi, hati-hati dengan surat Al-Hujurat ayat 12 itu. Jauhkanlah diri dari buruk sangka. Manuduah urang maliang tanpa bukti tadi. Kalau indaknyo, Pak, nyo pasti sakik atinyo ka awak. Nyo carian awak titian barakuak. Iya kan? Akhirnya terjadi tidak enak kita dengan dia. Kalau tidak enak kita dengan dia, putus silaturahim. Putus silaturahim, putus jambatan ati. Putus jambatan ati, putus ukhuwah Islamiah. A risikonyo, Allah ndak mancaliak awak di akhirat nanti. Kalau Allah ndak amuah mancaliak awak di akhirat, ka sia ka mangadu? Ustaz, kan Nabi ado magiah syafaat. Nabi magiah syafaat tu saizin Allah, Pak. Manga di sarugo, di dunia sajo. Nabi Musa tungkeknyo bisa jadi a? Bisa jadi ula, kan? Ah, kalau Nabi Musa pandai manjadian tungkek tu jadi ula, tu jak sahari Fir'aun ko nyo makan di ula lah. Nyo campakan tungkek Nabi Musa jadi ula gadang, nyo lulua Fir'aun tu.